Phuloni constituency arlo se kelang ahem ke themuchot pulote Phuloni primary health center henlo bangso a PHC along radaphan se kelang avarsai pamme muchot ji aphan pura ke isi along congress structure song atum kachari bomahut karlitang hemari teron ke isi along EMR puki khi bomahut lapen karlitang bhubaun chandra terang ke isi along okpran sai kam kelang chari arpu kedeng ahut si Phuloni along 30 bedded hospital ahem thepo kimrang pondo bonta bangso hem thepo ke isialong EM asok teron okpran kelang asai kam kelang chari bomahut si kekim kerang patang pondo bonta kimang humi mialama bangke bangso hem kekim kerang pon lapu anatangka warden aphi thangnat amu pavangvesi pamurim sangpen an parkit thangta klempon thekthedet kedam ta porpen langdam pulote ke isialong ASDC rotchoria song atumai hin pen ke claim kedam ke pa bank te ka saya mo an ke congress rotchoria song hin pen ke thangna asai deng pi pon pidet angthek abang ke klang pon bom lasonon epong setami ke isialong BJP rotchoria song atum si ke isialong ke chari pinak apotong congress hin pen ke claim pon mate ki kim ke rang pon Phuloni primary health center apartment ki kim ke rang pon ahem abang ke thangamu ki pavangvesi kepathu pon poma pusi rod pen ningje pon rintilo mate Phuloni model hospital ahem ki mi ke do ko ajok tong aban ki kim ham ahem thepo bang ke thangnat amu pavangvedet numa bontal ki mi do ko amat abana hema phana bangki langle det pulote halabang so hem ki kim ke rang phan lak atangka ki padam bangki padam na kasongsi nang mandet po lasinon ke do bom ke isi ke chari atuma hin pen labang so ahem aputhak sidami langpon ra non amat ki morim sang ahem paklar chu pen ison bagamu pawang pon chu sonte messenger athe langdam lo pulote bang so ahem ki kim kramadim laki towar pi ari lapen Phuloni model hospital atheng no along amat si ke do komat abangki Phuloni model hospital ke bang pulote aprang sia bangki bang so kamurim sang ahem si theklong paprangji lasi bang so kamurim sang ahem pamat thu pen asayamo pawang thu asonte messenger news report KTV news